Melajah gamelan pamekas musik dahat becik kaicén saking alit, napi malih sané sampun madué bakat musik. Anak alit sané seneng musik akéhan tumbuh dados anak sané pradnyan. Manut musisi Dwiki Darmawan, musik beciknyané kauningayang saking alit. Ring yusa 5 kantos 10 warsa jagi dangan ngresepang napi sané kaplajahin. Anak alit sané seneng ring musik, akéhan taler pradnyan ring widang akademik. Wiwilanipun santukan otak kiri sampun sering kalatih. Bahkan diperdengarkan musik sejak dalam kandungan itu sangat baik sekali. Tentunya anak-anak dari mulai balita, dari mulai kecil itu daya tangkapnya itu sangat luar biasa cepat. Daya tangkapnya itu dapat menyerap ilmu musik dengan cepat dan baik, apalagi bagi yang memiliki bakat. Jadi, terbukti, murid-murid kami, nilai akademiknya di sekolah pun alhamdulillah semuanya baik-baik. Artinya dengan dia bisa bermusik, justru mendorong nilai akademik dalam pelajarannya di sekolah pun menjadi lebih baik. Karena apa? Karena otak kirinya juga jalan, bakatnya tersalurkan. Dwiki Darmawan ngwewehin kawagedan ring widang musik jagi setata nglimbak, saha patut setata kaicén tuntunan. Pangabdinipun majanten mangda sida ngicén rasa bangga ring keluarga wiadin panegara, sangkaning nerebang widang musik punika. Agus Sudiatmika.